Mayap a yabak pu, iyabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki para king kapasalamatan da ri Sardas Satlus Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Aime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Nimpa Rosimo and family, Maria Daniela C. Benaventura, at Pepito Bucad and family. Para karing mag-birthday, Ronel Paynor, Melanie Paynor. At para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Sharina and Patricio Poronda, Lori, Romel, and Rashid Medina. Successful CPA board exam of Aliana Francine P. Panlilio, Jalia May Cuenco, Micah Isabella C. Baluyot. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Remio Pangan, Clarita Doruelo, Pauline Deirit, Miljer and Antoinette Javier, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, karing pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Sofina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya nang Bert and Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Ciriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Oliva, Maria Cecilia, Armando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angelina, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Sr., Victoriana, Rosa Angela, Elizabeth, Soledad, Richard Jules, Sar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Porita, Virgilio, Melencio, Jacqueline, Christine, Dr. Luisito, Aparicion, Estrella, Faustino, Edina, Rita Odi, Feli Guevara, Violeta Baicaco, Elipio del Rosario, Diosdado M. Bonifacio, Hermenegilda Sabile, Alicia Patawaran, Fernando Patawaran Sr., at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pagsadan tayang pagmasyan ing sakramentu ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing pagpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilat nuan ning Ibpa ban na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusi, kambe ning masapsap a debosyon, kareting aldo a pagsayan ampon parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryong gaganakan mi manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at king mitmung kapanaligan, makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antiokia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkumsisyon, antimo ing aduan na ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maygit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya, mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe, at ding mapilan pang tau Antiokia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua, kambe ning mabilug a iglesia, pikayari rang padalang mapilan kataung pekakatawan da, at tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad. Ila pin di Judas a mayayaus Barsabas ampon i Silas. Peparala re karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria at Cilicia. Miras kekaming balita king ding mapilan kataung ibat kekami keti Jerusalem, detangan da kayu at ligalig da kayu, giluan a isip king karelang pamagsalita. Deti makanyan man, ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Uli na niti, mipulung kami at pikayari mi ing mamili kaming pekakatawan mi at mamili king datang lang kayabe ra ri Pablo a pakamalan a kakaluguran, i Bernabe at i Pablo, a e paisayang king bie a susuyu king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi kekayu uli di Judas at Silas, a munye patutung personal karing bage sinimbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian na ning Banal a Espiritu a kasanmetung na kami kaniti. King e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis kareting makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan a miyampang karing dios-diosan. E kayu mamangan daya. E kayu mamangan king karni da ring animal a pete rang e peparayan. At dumayu kayu king sablang manawang pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan, aslagan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liba na ku ning Espiritu, at inatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Masala ya iti, pauli na ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino yang anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul, a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ra ding 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la king dane mauli, atlu la king dane amiyanan, at atlu king dane albugan. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning syudad, at makasulat la kareti ring lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ala kung ikit a templo king syudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero, ilang pekatemplu ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ne ing syudad, uling ing ligaya ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang marangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu, ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ning Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ku keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at Ibpa ku at aku manuknangan kami keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku, ing amanung dimdam yu e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa, dapot ing Talasaup, ing Banal Espiritu, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, iya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. Kapayapan e na kalupa ning babie na ning yatu. E ko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku dapot magbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kayung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ing metung nang dake niting ebanghelyu, pane tayang babanggitan king misa. bayu tamu milibayan puge ning kapayapan, kiss of peace. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing apostol mu, kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Iti e ya mu metung a puge, metung a greeting, kawangis na ning hello o kaya ning goodbye. At iti kapayapan manatili kekayu, iti ya pin ing puge na ning Ginung sinubling mebie. Pero nanu ya ing kapayapan? Nu minsan lalon taya ing kapayapan, the absence of war, the absence of conflict. Potang alang giyera, ating kapayapan. Potang alang pamipate, ating kapayapan. Pero e ya mu makanyan nune migit ya pa. King Biblia, ing kapayapan, peace, ing aus da shalom, shalom. Inya pin potang pugayan de ing metung a tau ngara shalom aleichem, ing kapayapan manatili keka. Pero king kultura da ding Judio, king kultura nang Jesus, malalam ya kabaldugan ing kapayapan, ing shalom. It means harmony. It means wholeness. It means completeness. It means prosperity. It means wellness. It means well-being. It means welfare. It means security. It means safety. It means health. It means tranquility. At nanu pa man aisip mung mayap ampon masanting, makapalaman la kaniting amanung shalom. I San Agustin, potang ilarawan ne iting kapayapan, ausan ne tranquillitas ordinis, the tranquility of order. Inya pin buri nang sabian niting kapayapan, in the right place, atyu ka ketang ustung lugar. Atyu ka ketang ustu, ketang ganap a relasyun mu king kekang Dios. Perfect relationship. Atyu ka ketang ganap at ustung relasyun king kekang sarili, with oneself. Atyu ka ketang ustung relasyun karing kapara mung tau. At atyu ka ketang ustu ampon masanting a relasyun karing sablang lelangan na ning Apung Ginu. Lelangan ning Apung Ginu, tanaman ya, animal ya, danum ya, nanu ya pa man, kareting sablang lelangan na ning Apung Ginu. Sabi na ning Ginu, "Peace I give you, my peace I give you." Buri nang sabian iting kapayapan, metung yang kalam na ning Dios. Buri nang sabian iting kapayapan, metung yang grasya ibat king Dios. At uli nita dapat aduan taya iting kalam, aduan taya iting grasya na ning Dios. Potang dadalit o babanggitan taya king misa, Kordero ning Dios, nanu ya itang tauling pakibat, ngana, "Grant us peace." Pagkalam mu kekami ing kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pagkalam mu kekami iting kapayapan. Pero iting kapayapan, e ya mu metung a puge, iting kapayapan, e ya mu metung a kalam na ning Dios. Nune iting kapayapan, it is a task and a challenge. Metung yang obrang dapat gawan, metung yang amun para king metung at metung kekatamu. E wari atin metung a kanta ngana, "Let there be peace on earth, let it begin with me." Paninasan tamu ing mikakapayapan king mabilug a yatu, pero magumpisa ya king balang metung at metung kekatamu. Sabi nang Jean Vanier, "Peace is the fruit of love, a love that is also justice." Ing kapayapan ngana, bunga ne ning pamikalugud. Lugud ngana, a ya naman ngana ing hustisya. Pangamanu, justice. Peace is the fruit of justice. Potang ating hustisya. At nanu ya ing hustisya, buri nang sabian, to give the other what is his or her due. Itang ibie mu king tau, itang mangaintulit, itang karampatan king metung a tau. Kagalangan ya kaya, sweldu ya kaya, nanu pa man. At kaybat ngana, but to grow in love requires work, hard work. And it can bring pain because it implies loss. Loss of the certitudes, comforts, and hearts that shelter and define us. E wari, balu taya itang panalangin nang Saint Francis. Nanung sabi na niting panalangin nang Saint Francis? "Lord, make me an instrument of your peace." Ginu, gawan mu kung kasangkapan na ning kekang kapayapan. Buri nang sabian, dapat panigobran taya iting kapayapan. Iyatad taya iting kapayapan karing aliwa. So it is a task and at the same time a challenge. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Banal a Kapulungan Katolika, king pamisamak da ring banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ring mete, at king bie alang angga. Amen. Meyagyag kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban pisan metung a katamu, ating yatu king keyang kapayapan ampon lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan a pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianung miliban amanu, e ra sana titiwalag ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Bang mikatetagan tamung maging tapat king kaduang Konsehu Batikano at makomberti king keyang espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Bang ding maliligalig at tatakut manakit lang kapayapan king ebanghelyu na ning Ginu at mikakamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginu. Bang ding alagad ning Ginu ngeni, e re isakwil ing Espiritu, nune bagkus akilala reng magobra king yatu at king Iglesia ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Bang ing kekatang kasalpantayanan yang maging kapayapan tamu, ing lugud ning Ginu maging tula tamu, ing kabilugan tang bie sakupan ne at pamalenan, ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ipakit me kekami ing Ibpa, maging Ginu ra ka sana manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang isaplala at mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa, miras sana keka ing panalangin mi, kambe reting ain a yampang mi keka, ban king pangalinis mi pauli na ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramentu ning lugud mung e mu nanu iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalu-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang pat na king arapan mu, bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Kordero miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel na ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ating meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mi Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pakalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasudang mebie at ing pamaitas na banua. Layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, dara mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu at kilalanan meng midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan a bidian mu kamisut keka. Pagkalub mu sana king kami pasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sana maging metung mung alang anggang daun keka, at papalirian na kami rakayanan king pimamanan da ring banal mu. Muna kambe ning Nuan a Mariang kapilanman Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe nang San Judas Tadeo at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manali kami rin a kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ing Papa mi, at i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la manga atipun da ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kairian mu. Nukarin kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan king Ibpa, ing amanung tiru na kekamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban kasaupan ning pakalulu mi timawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi Ginung Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasunang mebie Kristo, sadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu sana ing bubungan a kekami niting sakramentong kaybat mi pamung tinggap, at kapnuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Announcement. Effective June 1, 2025, which is a Sunday, and all Sundays thereafter, we shall have five masses as follows: 7:30 a.m., Kapampangan Mass, 9 a.m., English Mass, 10:30 a.m., English Mass, at 12 noon, Baptism, 5 p.m., Filipino Mass, and 6:30 p.m., Kapampangan Mass. And effective June 2, 2025, a Monday, and all Mondays thereafter, we shall have a regular Monday Mass at 6:30 p.m. All the rest remain the same. Please be guided accordingly. Salamat po. Please all stand. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iting kekatamung misa meyari ne, ume tamu king kapayapan, paligaya king Dios karing bie tamu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.